veist, leikurinn í járnum bara allan tíman, hvað klikkaði í lokin? Já, já, við vorum að spila bara virkilega vel í 45 mínútur og svona vorum við undirtökin mest allan tíman. Við gefum aðeins eftir, lendum í vandræðum hérna eftir þeir breyta vörn og gerum okkur segum og mikið af mistökum. Svo ég nú bara að setja spurningamerki við nokkra dóma þetta sem voru mjög sérstakir, vægast sagt. Bara eitthvað sérstakir dómar þá sem að það fæli í? Já, bara léleg lína í fríkostum. Það hérna tvöfaldi sensar öðrum einn en lítið sem ekkert dæmt hérna og bara 4-5 atri í krúsiðal hérna. En við vorum ekki nægilega klókir í þessari stöðu og þurfum að gera betur. En ekki ansi margt sem að geta verið sáttu með eitthvað? Jó, ég meina margt alveg fínt í þessum leik sko. Framarnir eru sterkir en hérna við höldum bara fram okkar vinnu og reynum að vera klárir á fimmtudaginn. Það bara að tapa fyrstu tveim, hvernig líst þið svona á eitthvað möguleika að fara að hala inn einhvern stíðum? Bara ágætlega, þetta var alltaf að skrifa rétt átt í dag og þurfum bara að lítið hérna lengri kafla þar sem við erum góðir og með stytta svona að slaka kaflan okkar og þá hérna ef við trúa að við förum að ná í stíð. Þú sér framfarir í þessu? Já, ég meina þetta var fínt núna, betra núna og hérna förum bara yfir þetta og reynum að koma vel undirbúnir í næsta leik.